Mosadi ya sinam pepe Tawana morena hula Mosadi ya sinam pepe Tawana morena hula bana be sudumela nya bibedisa ke le fukeng hape makatollo wa go dikatlo makatollo wa tokotse tshosi le tsamangope taola isupa go bona mo di wa hae makatollo ga tsela mo ditsibuteng go sa le fifi batho ba ba petse ka thatla bana beso ke a leboa batho ba ntse ba subscribe ke a leboa haholo ke a leboa e ka re le ka dueletsa jwalo ka mehlala matsatsi le shotse le ba sa tsebeng mollo wa tla topic ya today ke sejeso sa lerato ha re nke mono sejeso sa lerato ntate Mofokeng sejeso sa lerato ke eng ho jesa motho ka lerato go etsa gore motho a o rate go etsa gore motho a mamele wena go tshereanya motho ha re be ka puo e hlakileng go tshereanya motho go etsa gore motho a skebe a o cheatela ha re ke be ka segowa so ke sona sejeso sa lerato love potion why re tlameha ho etsa jwalo a mangata mabaka a etsang re se ke re etsa dintho tseno bana beso nenneng a mangata mabaka a etsang re etseng ntho eno nenneng motho ya o sokodisa ene wa morata ho batla mo loser nenneng motho ko sa hae fela ba tla ho jesa motho ke yona ntho e jwalo so ntate Mofokeng sejeso se a sebetsa ka nnete na bana beso sejeso se a sebetsa nnete se a sebetsa nna se ke bone ka ba bangata ba ntse ba tla ba dinka hae mona na se a sebetsa sejeso le bao re holelang pola bona le bao re ba bonang ka mahlola le bao re utlwelang ka bona hore sejeso sa lerato ke ntho e teng se a phela bana beso jo ke kopa le se ke lang ka di chance e re ke fane ka mefuta ya dijeso tse teng ho nna mohlolo mongwe le ngakeng tse ding le ka dithola ke na le sejeso monana se ke se etsang ke lemelang nku lena bana beso le shebe ke lemelang nku ena ke pelo ya nku le shebe hantle le se ke bela tata ka sena sejeso ke etsetsa batho ba na leng ba phelang ka lerata ka tlung hona le mellang ka ntate a khotse molebe o kena taue ka tlung o tla re rasetsa batho shapa bana etse ntho tsena le tsena kapo mme o le rata ha ke sebetse mme ke yena sebetsa mme o le rata ka tlung sena re etsa motho wa le rata ikokobetse bana beso so te kopa le ke sa pedi ke na le sejeso sa bobedi sa tee o tshela ka teng o iphatsa mona na o dima phahla o etsetsa hore motho yona a o rate a o hlomphe ha o le siko motho ha tshwara ntho engwe le engwe e metsi tee siponi kapa metsi kapa eng o tlo bonana le wena mme a tshabane le wena le hanana o etsa ntho e sa eng ka tsela o tlo tlohella ho etsa a o tle ke letswalo ke na le sejeso se ke se etsang sa motho se jesang ka togo o tla le kgoho marebe go ya Sotho engwe le engwe hena taba ka ntle o yentsho deneng re tlo fa moriana re ntse mapheo o a pheka 12 o'clock bosibu motho yono a robetse le ha be lo ke motho wa night shift but that day o etse show ya hore motho yono o robetse deneng ke tla o jwetsa hore o etseng ha o so o entse jwalo he deneng motho o ne be wa ja o a o rata le teng ke na le sejeso se tshelang dijong ka ntlo sena sa nku se etsa hore motho o rate mara se batla beetroot dijo tsa teng di bane le beetroot e bontshwa ha o batla go nyala mo ke ha o batla go nyala o dula le motho mara sa o nyalo o bontsha madi ya monwana ona o kenyang reng wa left then o kopanya o jesa bana beso sejeso se teng se a sebetsa ha ga dijeso tseo ke buileng ka tsona kaofela hona le di genes kapo dikarolo ditho tse itseng tsa mmele wa hao tse o tlamehang ho dintsha o di kopanye le ntho eno hore motho o no rata taba ya pele ke monwana o nana o monyane le monwana o mogolo wa o fefa ditshila tsa leleme pele o ka bua le mang kapa mang ditshila tsa sefahlego ho seng ha o tsoa then o tla ikgwatha ka mahafing o kgwathe he le ka mane he bo so kgwatha o kopanya o tshela dijong ntate Mofokeng wa o bua ka dijeso bana beso sejeso se tlameha hore se etsahale re ratang kapa re sa rate tlamehile sejeso se beteng hona le batho ba sokodisang hona le batho ba controlwang ke batswadi ba bona maratong hona le batho ba bapalang ka rona ba se ikemisetsang so se tlameha hore se beteng so Mofokeng o teng le bana beso 068 bana beso Monday to Friday
ka di laboraro ha abu so ke a leboha bana beso ha ne re tswelle pele subscribe